La pluie s'abattait sur les Ramblas comme une sentence divine, transformant les pavés en un miroir brisé où se reflétaient les néons criards des bars et les ombres furtives des amants éphémères. Elina, le cœur battant à tout rompre, traversa la foule en titubant, ses talons claquant comme des coups de feu sur le sol mouillé. Tandis que les mots de Céline résonnaient encore dans sa tête, « Je ne peux plus. Elina. C'est trop tard. » Et dans ce cri silencieux qui lui déchirait la gorge, elle comprit que l'amour, ce fantôme adolescent né dans les abysses d'un chat lesbien anonyme, venait de renaître pour mieux la consumer. Barcelone, cette ville aux artères palpitantes de flamenco et de secrets, avait toujours été un théâtre pour leurs âmes en exil. Elina avait 16 ans quand elle avait découvert ce refuge virtuel, un forum caché sur un site aux allures innocentes, où les filles comme elle, celles qui sentaient le poids du regard paternel comme une chaîne invisible, venaient murmurer leurs doutes. Elle s'appelait alors Luna Errante, un pseudo poétique volé à un roman de Marguerite Yourcenar qu'elle avait lu en cachette sous les couvertures. La Catalogne des années 2000, encore imprégnée des fragrances de la transition démocratique, bruissait de libération timide, les murs de pierre ocre de Gracia abritaient des librairies où l'on chuchotait sur les amours interdites. Et les nuits d'été portaient jusqu'au balcon l'écho distant des guitares gitanes. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait sur la Sagrada Familia comme un voile de sang, Elina s'était connectée pour la première fois. Ses doigts tremblants pianotaient sur le clavier d'un vieil ordinateur familial, volé à la vigilance de sa mère, une institutrice aux lèvres pincées qui ignorait tout détourment de sa fille aînée. « Salut. Je m'appelle Luna. J'ai l'impression d'être une ombre dans ma propre vie. » Le message atterrit dans le vide cosmique du chat. Et Elina retint son souffle, craignant que l'écho de sa confession ne revienne la frapper comme un boomerang. Mais il y eut une réponse. Presque immédiate. Ombre. Moi je suis une tempête enfermée dans une bouteille. Appelle-moi étoile brisée. Et toi? Luna? Qu'est-ce qui te retient dans l'ombre? Céline. Derrière ce pseudo se cachait une fille de 17 ans, originaire de Saragosse, exilée à Barcelone pour suivre un père militaire aux ordres changeants. Céline était déjà une rebelle en herbe, cheveux courts teints en noir corbeau, un piercing discret à la narine qui faisait hurler sa tante bigote, et un amour vorace pour les vers de Federico Garcia Lorca, qu'elle récitait en cachette lors des veillées familiales. Leur conversation s'emballa comme un feu de paille sous le Mistral. Elles parlèrent de tout et de rien, des premiers émois volés dans les couloirs sombres des lycées, des regards complices échangés avec des inconnus dans le métro bondé de la ligne 3, des nuits où l'on pleure en silence pour un corps qui ne ressemble pas à celui des rêves. Au fil des semaines, le chat devint leur cathédrale secrète. Elina confia ses peurs, la jalousie maladive de sa petite sœur qui la dénoncerait peut-être un jour, le silence oppressant de son père, un pêcheur taciturne des côtes catalanes dont les mains calleuses semblaient incapables de tendresse. Céline, elle, déversa son âme comme un torrent, l'absence de sa mère, partie pour Madrid avec un amant plus jeune, laissant derrière elle un vide que les garçons du quartier tentaient de combler par des avances maladroites. Je ne veux pas de Luna. Je veux quelqu'un qui me voit vraiment. Comme toi. Peut-être. Ces mots, tapés à la hâte un soir d'orage, firent naître en Elina une chaleur interdite. Un frisson qui remonta le long de son échine comme une caresse fantôme. Elles décidèrent de se rencontrer. C'était inévitable. Comme la marée qui monte inexorablement sur les plages d'Escala. Le rendez-vous fut fixé au parc de la Ciutadella. Ce poumon verdoyant au cœur de la ville, où les palmiers centenaires veillent sur les fontaines murmurantes. Elina arriva la première,
vêtue d'une jupe fleurie trop grande héritée de sa grand-mère. Les cheveux châtains noués en une tresse maladroite qui trahissait son anxiété. Elle s'assit sur un banc près du lac, où des signes glissaient comme des souvenirs effacés, et observa les familles pique-niquer. Les couples hétéros s'embrassaient sans pudeur. Son cœur cognait si fort qu'elle crut qu'il allait jaillir de sa poitrine. Un oiseau captif enfin libre. Céline surgit de nulle part. Une tornade de rires et de gestes amples. Elle portait un jean délavé, un t-shirt des Clash floqué d'un slogan anarchiste. Et ses yeux bleus pétillaient d'une audace qui fit rougir Elina jusqu'aux oreilles. Luna? Ou devrais-je dire Elina? J'ai fouillé un peu. Tu sais. Elle s'assit à côté d'elle, si près que leurs cuisses se frôlèrent, en voyant une décharge électrique dans l'air chargé d'humidité. Elles parlèrent pendant des heures, oubliant le temps qui file comme du sable entre les doigts. Céline raconta ses escapades nocturnes dans les bars lesbiens du Raval. Ces antres enfumés où l'on dansait la salsa sur des airs de tango argentin. Elina, plus réservée, avoua son rêve secret, devenir journaliste. Pour donner voix aux invisibles, aux amours qui se cachent dans l'ombre des cathédrales gothiques. Le baiser vint naturellement, au bord du lac, quand le soleil déclina en une symphonie orangée. Les lèvres de Céline étaient douces, imprégnées du sel de la mer et du goût amer du café qu'elle avait bu en chemin. Elina ferma les yeux, et le monde s'effaça, plus de jugements familiaux, plus de murmures dans les cours d'école. Seulement cette fusion, ce vertige qui les liait comme des racines entrelacées sous la terre aride de l'Espagne. Elles devinrent inséparables cet été-là. Des promenades main dans la main le long de la Barceloneta, où les vagues léchaient les pieds nus des baigneurs, des nuits passées à fumer des cigarettes volées sur le toit de l'appartement de Céline, à contempler les étoiles qui semblaient conspirer pour elle. Tu es ma révolution, Elina, murmurait Céline en traçant des cercles sur sa peau avec le bout de ses doigts. Et Elina, ivre de cette liberté nouvelle, répondait, et toi? Mon exil préféré. Mais l'adolescence est un feu follet, capricieux et éphémère. La rentrée scolaire les sépara comme une lame tranchante. Céline dut suivre son père à Madrid pour un poste imprévu. Et Elina, enchaînée à ses études à Barcelone, se noya dans le silence des messages non envoyés. Le chat lesbien, leur sanctuaire, devint un cimetière de mots fantômes. Je t'aime. Mais la vie nous vole. Tapa Céline une dernière fois, avant que l'écran ne s'éteigne pour de bon. Elina pleura des nuits entières, son oreiller imprégné de larmes salées, se demandant si cet amour n'avait été qu'un mirage catalan, une illusion née de la chaleur étouffante. Les années passèrent comme un vent sirocco, emportant avec elles les illusions de la jeunesse. Elina, désormais une femme de 32 ans aux traits affinés par le temps et les ambitions, avait gravi les échelons d'un journal indépendant de Barcelone, La Voz Oculta, un bastion de la presse engagée qui dénonçait les hypocrisies sociétales. Ses cheveux châtains, autrefois tressés, cascadaient librement sur ses épaules, et ses yeux verts portaient la cicatrice d'expériences amères, un mariage raté avec un collègue homme, une tentative désespérée de normalité qui l'avait laissé plus vide qu'avant. Elle interviewait maintenant les âmes brisées du monde, migrantes syriennes aux frontières, artistes queer persécutés en Andalousie, amoureux trans dans les villages oubliés d'Estrémadure. Céline, quant à elle, avait tracé un chemin plus tortueux. De Madrid, elle avait fui vers Paris un temps, séduit par les lumières de la ville lumière et les cercles intellectuels lesbiens du Marais. Mais l'Espagne l'avait rappelée, comme un amant jaloux. À 34 ans,
Elle était devenue une peintre reconnue, exposant dans les galeries chics de Malaga et de Séville. Ses toiles, imprégnées d'un expressionnisme torride, capturaient les corps féminins dans des tourbillons de couleurs vives ocre de la Sierra Nevada, bleu profond de la Méditerranée mais toujours avec une mélancolie sous-jacente. Un vide que les critiques attribuaient à l'exil intérieur de l'artiste. Céline avait aimé d'autres femmes depuis Elina, une galeriste italienne aux courbes généreuses. Une poétesse andalouse aux mots acérés comme des lames. Mais aucune n'avait effacé le fantôme de cet ado aux yeux verts. Le destin, ce farceur cruel à la manière de Beaumarchais, les réunit à nouveau lors d'une exposition à Barcelone. Elina, envoyée par son journal pour couvrir l'événement Sombra Illus au Macba, feuilletait son carnet de notes quand son regard accrocha une toile centrale, chat éphémère. Sur la toile, 2 silhouettes adolescentes enlacées sous une pluie numérique. Leurs visages flous comme des pixels déformés. Mais leurs yeux hauts. Ses yeux verts et bleus trahissaient tout. Le cœur d'Elina s'arrêta. La signature en bas, Céline Navarro. Elina s'approcha de la toile comme une somnambule. Ses doigts effleurant presque la surface craquelée de la peinture à l'huile. Les couleurs vives, un rouge passion pour les lèvres. Un indigo nuit pour les cheveux dansaient sous les spots du musée, évoquant les nuits volées de leur jeunesse. C'est toi, murmura-t-elle pour elle-même, la voix étranglée par l'émotion. Autour d'elle, la foule des vernissages barcelonais bourdonnait, critiques en costume slim, collectionneurs aux cigares parfumés au cognac, et ces femmes élégantes aux robes fluides qui échangeaient des regards complices. Signature discrète d'une communauté tissée dans l'ombre. Céline apparut alors, flanquée d'un assistant aux airs de poète maudit. Un jeune homme aux lunettes rondes et à la barbe clairsemée. Elle portait une robe noire ajustée qui soulignait la courbe gracile de ses hanches. Ses boucles courtes encadrant un visage où le temps avait creusé des rides d'expression autour des yeux, comme des parenthèses autour d'un secret. Bienvenue à l'exposition, dit-elle d'une voix rauque, teintée de cet accent aragonais qui roulait les airs comme des cailloux dans un torrent. Ses yeux bleus s'écarquillèrent en croisant ceux d'Elina. Luna. Le temps se figea. Elina sentit ses jambes flageoler. Un vertige familier l'envahissant comme lors de leur premier baiser au parc. Céline. Ou devrais-je dire étoile brisée? Les mots sortirent malgré elle. Un pont jeté sur l'abîme des ans. L'assistant, sentant l'électricité dans l'air, s'éclipsa discrètement, prétextant un appel urgent. Elles restèrent là, face à face devant la toile, ignorant les murmures curieux des invités. Tu as vu ça? Balbutia Céline, désignant l'œuvre d'un geste maladroit. C'est inspiré d'un souvenir. Un vieux chat. Tu sais? Elina rit. Un rire nerveux qui sonna faux dans l'immensité du hall. Un chat lesbien. À 16 ans. Où l'on se racontait nos vies comme si le monde entier nous écoutait. Elle fouilla dans son sac. En tira une carte de visite froissée. Je suis journaliste maintenant. Pour la Voz Occulta. J'aimerais t'interviewer. Pour l'article sur l'expo. C'était un prétexte? Bien sûr. Une excuse pour raviver la flamme. Pour sonder les braises sous les cendres. Céline hésita. Son regard glissant sur les lèvres d'Elina. Toujours aussi pleine? Toujours aussi tentante. Demain? Chez moi. À Gracia. J'ai un atelier là-bas. Viens à midi. On mangera des tapas et on parlera. Elle nota l'adresse sur le dos d'une invitation. Ses doigts frôlant ceux d'Elina, un contact fugace, mais chargé d'une promesse électrique.
La nuit suivante, Elina ne dormit pas. Allongée sur son lit étroit dans son appartement du quartier gothique, entourée de piles de livres Proust, Wolf et ses romans lesbiens volés en France comme Le prix du désir de Nancy Houston, elle revivait leurs échanges virtuels. Tu es ma tempête? Avait-elle tapé un soir? Et Céline avait répondu, et toi? Mon calme après. Était-ce encore vrai? Avait-elle changé? Cette femme aux toiles tourmentées? Elina se leva, alluma une cigarette vis héritée de Céline et observa par la fenêtre les flèches de la cathédrale qui perçaient la brume matinale. Barcelone s'éveillait, paresseuse et sensuelle, avec ses odeurs de pain frais et de jasmin en fleurs. À midi, elle sonna à la porte de l'atelier, un ancien entrepôt réhabilité dans une ruelle pavée de Gracia, où les lierres grimpants escaladaient les murs comme des amants impatients. Céline ouvrit. Pieds nus. Un tablier taché de peinture noué autour de la taille. Entre. Luna. Ou Elina. Comme tu préfères maintenant. L'intérieur était un chaos organisé, toiles inachevées adossées au mur, pots de pigments ouverts diffusant une odeur terreuse. Et au centre, un lit king size défait, couvert de carnets de croquis. Elles s'installèrent à une table en bois brut, chargée de fromage de chèvre, d'olives noires luisantes d'huile, et d'une bouteille de Rioja Ruby. L'interview commença formellement. Elina posa son magnétophone. Un modèle vintage aux allures de relique. Tes œuvres parlent d'absence, de connexion brisée. D'où vient cette thématique? Céline sirota son vin, ses yeux fixés sur le liquide tourbillonnant. De la vie. Je suppose. Des amours qui s'évanouissent comme de la fumée. J'ai perdu quelqu'un. Il y a longtemps. Une fille rencontrée en ligne. Dans un de ces forums oubliés. On avait 16 ans. On se croyait immortel. Sa voix se brisa légèrement. Et Elina sentit son pouce accélérer. Et cette fille? Tu l'as revue? Céline rit. Un son amer comme du citron vert. Non. La vie nous a emportés ailleurs. Moi à Paris. À peindre mes tourments, elle. Qui sait? Peut-être mariée? Avec des enfants? Dans une maisonnette à la campagne. Elina déglutit. La gorge sèche. Et si elle était là? Devant toi? Si c'était moi? Les mots échappèrent. Lourds comme des aveux sous la torture. Céline se figea. Le verre à mi-chemin de ses lèvres. Puis, lentement, elle posa sa main sur celle d'Elina. Ne joue pas avec le feu. Elina. On n'est plus des gamines. Mais le feu était déjà allumé. L'interview dérapa en confession. Elles parlèrent des années perdues, Elina de son mariage avorté. Un simulacre pour apaiser sa famille. Qu'il avait laissé avec une cicatrice au ventre non pas physique. Mais une holo vide où battait encore le regret. Céline avoua ses liaisons tumultueuses, l'italienne qui l'avait trahi pour un homme plus riche. La poétesse qui s'était suicidée un soir d'hiver. Laissant derrière elle des sonnets inachevés. J'ai cherché partout ton fantôme. Elina. Dans chaque femme aux yeux verts. Dans chaque pluie barcelonaise. Elles pleurèrent ensemble. Des larmes chaudes qui se mêlèrent sur la table. Salant les olives et le vin. Le soir les surprit enlacés sur le lit. Leur corps se redécouvrant avec une urgence presque violente. Les mains de Céline, calleuses des pinceaux, tracèrent des cartes sur la peau d'Elina, redessinant les courbes oubliées. Tu sens toujours comme la mer? Murmura-t-elle contre son cou.
Elina, arquée sous ses caresses, répondit d'une voix rauque, et toi? Comme la tempête promise. Leur amour renaquit ce soir-là. Plus mature, plus nuancé, imprégné des saveurs amères de l'expérience. Elles passèrent des semaines dans une bulle enchantée, dîner aux chandelles dans des bodgas cachés du Born. Promenade au clair de lune sur les remparts de Montjuic, où les lumières de la ville scintillaient comme des promesses. Pourtant, sous cette idylle, des fissures apparurent. Elina, absorbée par un scoop sur les droits LGBTQ+ en Andalousie, négligeait parfois leur rendez-vous. Céline, de son côté, recevait des invitations pour des résidences artistiques à Berlin. À New York, des sirènes qui chantaient la gloire internationale. Reste, implorait Elina un soir, levée contre elle dans les draps froissés. On a déjà perdu trop de temps. Céline, les yeux dans le vague, caressait ses cheveux. Et si c'était notre destin? Elina, se frôlait sans jamais se retenir. Le conflit éclata lors d'une exposition à Madrid. Elina, venue la soutenir, surprit Céline en conversation animée avec une critique d'art. Une femme aux cheveux roux flamboyants et au rire cristallin. Elles se touchaient le bras, se penchaient l'une vers l'autre avec une intimité qui noua les entrailles d'Elina. Qui est-ce? Demanda-t-elle plus tard. Dans la chambre d'hôtel aux murs lambrissés de velours rouge. Céline haussa les épaules, allumant une cigarette avec une nonchalance étudiée. Juste une amie. Isabella. Elle adore mes toiles. Mais Elina, rongée par les ombres du passé, vit en elle la trahison, comme l'italienne? Ou la poétesse? Tu collectionnes les cœurs brisés? Céline. Les mots fusèrent comme des flèches empoisonnées. Céline riposta, sa voix montant en crescendo théâtral. Et toi? Ton mariage? C'était quoi? Une pause pour respirer l'air hétéro? Ne me juge pas. Elina. On n'est pas des saintes. Elles s'effondrèrent en pleurs. Mais la graine du doute était plantée. Elina rentra à Barcelone seule. Le train express filant à travers les oliveraies comme un serpent vengeur. Tandis que des messages non lus s'accumulaient sur son téléphone. Les jours suivants furent un supplice exquis. Une danse masochiste sur le fil du rasoir. Elina se réfugia dans son travail, enchaînant les interviews avec une ferveur presque punitive. Elle rencontra une activiste trans de Valence. Une femme aux cicatrices visibles et au sourire indomptable, qui lui confia « L'amour lesbien en Espagne. C'est comme danser le flamenco sur des braises, beau. Mais ça brûle. » Ces mots la hantèrent. Écho cruel à sa propre tourmente. De son côté, Céline peignait furieusement dans son atelier, ses toiles se couvrant de noir profond. De bleu tourmenté, des abstractions où des formes féminines s'entrelaçaient et se déchiraient. Comme des amantes en guerre. Pourtant, l'attirance persistait. Magnétique et impitoyable. Un soir de tempête, alors que le vent hurlait dans les ruelles de Gracia comme un cœur de banshee, Céline apparut à la porte d'Elina. Trempée jusqu'aux os. Un bouquet de roses fanées à la main. Je ne peux pas sans toi, dit-elle simplement. Les lèvres tremblantes. Elina, le cœur déchiré, l'attira à l'intérieur, et elles firent l'amour avec une tendresse désespérée. Leurs corps se moulant l'un à l'autre comme des vagues contre les falaises de Costa Brava. Pardonne-moi, murmura Céline contre sa peau, traçant des excuses invisibles avec ses lèvres. Isabella n'est rien. Juste un écho. Mais la confiance, une fois ébréchée, ne se recolle pas sans cicatrice.
Elina. Hantée par les fantômes de leur adolescence, ces silences du chat qui avait tout gâché, commença à fouiller. Un soir, seule dans l'appartement, elle hacka le compte Instagram de Céline, un mot de passe trop prévisible, Luna 16, et découvrit des messages ambigus avec Isabella, reviens à Madrid. J'ai besoin de ta lumière. Pas d'aveu flagrant, mais assez pour attiser le brasier de la jalousie. Elina pleura. Un sanglot primal qui secoua les murs séculaires du quartier gothique. Se rappelant les vers de Lorca, Verde que te quiero verde. Verte duel como un relampago. Le climax survint lors d'une fête privée dans une villa moderniste de Pedralbes, perchée sur les collines surplombant la mer. L'événement, organisé par une fondation artistique queer, attirait la crème de la société barcelonaise, galeriste en smoking taillé sur mesure, musicienne aux dreadlocks teintes d'or, et ses couples lesbiens triomphants qui dansaient au son d'un digi-set électro-flamenco. Elina y était venue pour un article. Céline pour Networker. Elles s'y retrouvèrent par hasard, ou par destin cruel, et la soirée bascula en drame shakespearien. Céline, un verre de cava à la main, riait avec un groupe près de la piscine illuminée, où les reflets dansants évoquaient des sirènes séductrices. Isabella était là. Bien sûr. Sa robe rouge sans contrastant avec la pâleur de sa peau. Elina, observant de loin, sentit la bile monter. Elle s'approcha, le cœur en tambour, et lâcha d'une voix claire comme un couperet, « Céline, on peut parler ?» Seul à seul. Les têtes se tournèrent. Un silence gêné s'installa. Céline blêmit, mais suivit Elina dans un salon adjacent, meublé de sofas en velours et de tableaux abstraits aux tons ocre. « Qu'est-ce qui te prend ?» siffla Céline. Une fois la porte fermée. Elina brandit son téléphone. L'écran allumé sur les messages incriminants. Ça. Tes petits secrets avec elle. Tu me trahis déjà. Après tout ce qu'on a traversé? Céline arracha l'appareil. Le jeta sur un fauteuil. Trahison? Tu fouilles dans ma vie comme une espionne? C'est de la paranoïa? Elina. Isabella est une amie. Rien de plus. Mais toi. Tu ne me fais pas confiance. Après toutes ces années, tu vois encore l'adolescente volage. Les mots se muèrent en cris. Un duel verbal où chaque reproche était une lame. Tu m'as abandonné une fois. Dans ce chat maudit, hurla Elina. Les larmes coulant comme une pluie d'orage. Et maintenant? Tu recommences? Céline. Le visage déformé par la rage et la douleur. Riposta, abandonné? C'est toi qui n'as pas répondu à mes lettres. À mes appels. Tu as choisi ta normalité. Ton mariage bidon. Ne me fais pas porter le poids de tes regrets. Elle se tourna pour partir. Mais Elina la retint par le bras. Un geste désespéré qui les fit trébucher contre le mur. Leurs corps se heurtèrent. Et dans ce choc, la colère se mua en désir brut. Primal. Elles s'embrassèrent sauvagement. Dents et ongles. Un baiser qui goûtait le sang et le vin pétillant. Les mains d'Elina glissèrent sous la robe de Céline, arrachant les barrières de tissu, tandis que Céline mordait son épaule, marquant sa peau comme un territoire revendiqué. Elles firent l'amour là, sur le tapis persan, ignorant les rires étouffés de la fête au loin, un acte de rébellion, de possession, mais aussi de destruction. Je t'aime à en mourir. Gémit Elina en atteignant le sommet. Et Céline, secouée de spasmes, répondit, alors meurs avec moi. Mais l'orgasme passé,
La réalité reprit ses droits. Froide et impitoyable. Allongées côte à côte. Haletantes. Elles fixèrent le plafond orné de fresques modernistes. Ça ne peut pas continuer comme ça, murmura Céline. La voix brisée. On se détruit mutuellement. Elina, les yeux rivés sur une fissure dans le plâtre, acquiesça en silence. La trahison n'était pas dans les messages, mais dans leur incapacité à guérir les blessures du passé. Isabella n'était qu'un catalyseur, le vrai poison coulait dans leurs veines depuis l'adolescence. Les semaines suivantes furent un lent empoisonnement. Elina rédigea son article sur l'exposition. Un texte poignant qui décrivait les toiles de Céline comme des cris d'amour inachevés. Des fantômes pixelisés dans l'ère numérique. Il fut publié en une. Acclamé pour sa sensibilité. Mais chaque mot était une flèche enfoncée plus profondément dans leur cœur partagé. Céline lut l'article dans un café de la Plaza Royale. Sous les palmiers qui bruissaient comme des juges impartiaux. Et pleura sur les pages, tachant l'encre de ses larmes. Elles se virent encore, sporadiquement, dans des rendez-vous furtifs qui sentaient le adieu, un dernier dîner à la Paradeta, où les fruits de mer frais rappelaient les pique-niques de leur jeunesse, une nuit volée dans un hôtel du port, où les vagues berceuses masquaient leurs sanglots. Et si on essayait une thérapie, proposa Elina un matin, enlacés dans les draps imprégnés de leur odeur commune. Céline secoua la tête, ses boucles caressant l'épaule d'Elina. La thérapie répare les corps, pas les âmes brisées comme les nôtres. On s'aime trop fort. Elina. C'est notre malédiction. Le point de non-retour arriva avec une offre irrésistible pour Céline, une résidence d'1 an à Paris, financée par le Centre Pompidou, pour une série sur les amours exilés. C'est l'occasion de ma vie, confia-t-elle à Elina lors d'une promenade le long du Passec de Gracia, où les vitrines de Gaudí scintillaient comme des joyaux moqueurs. Elina s'arrêta net, le vent marin fouettant ses cheveux. Et nous? Encore un exil? Céline baissa les yeux, incapable de mentir. Peut-être que la distance nous sauvera. Ou nous tuera. La décision fut prise dans un silence assourdissant, comme le calme avant la tempête qui ravage les vignobles de Priorat. Céline partit pour Paris 2 semaines plus tard. Un matin brumeux de novembre où Barcelone se drapait d'un voile gris, préfigurant l'hiver impitoyable. Elina l'accompagna à l'aéroport d'El Prat. Ces couloirs stériles où les au revoir sentent toujours le kérosène et les regrets. Elles s'étreignirent une dernière fois près des portes d'embarquement. Les corps pressés l'un contre l'autre comme pour fusionner une ultime fois. « Écris-moi » murmura Elina. La voix étouffée contre l'épaule de Céline. Tous les jours. Comme dans le chat. Céline. Les yeux rougis. Hocha la tête. Et toi? Vis pour nous deux. Les mois qui suivirent furent un purgatoire exquis. Une correspondance épistolaire à l'ère des écrans tactiles. Elina bombardait Céline de messages, photos des Ramblas sous la neige rare. Extraits d'articles sur les luttes queer en Catalogne. Confessions intimes sur ces nuits solitaires où elles revivaient leurs étreintes. Céline répondait par des croquis numérisés esquisses de toiles naissantes. Portraits d'Elina imaginés sous la tour Eiffel. Et des lettres manuscrites postées depuis les bistrots du quartier latin. Imprégnées d'encre et de parfum de lavande. Paris est belle, mais froide sans toi, écrivait-elle. Je peins notre histoire. Elina. Un triptyque, rencontre, perte, renaissance. Pourtant, la distance creusa un fossé insidieux. Elina. Immergée dans une enquête sur la violence domestique contre les femmes lesbiennes en Galice. Rencontra Sofia.
Une avocate aux cheveux noirs comme la nuit andalouse et au sourire qui désarmait les juges les plus sévères. Sophia était solide. Ancrée tout ce que Céline n'avait jamais été. Elles commencèrent par des cafés professionnels, qui dérivèrent en dîners intimes au restaurant El Nacional, où les plats catalans se mêlaient au vin de Rioja. Tu mérites la stabilité, lui dit Sophia un soir, sa main couvrant celle d'Elina avec une tendresse sans tempête. Céline, de son côté, succomba au charme parisien. Lors d'un vernissage au Louvre, elle rencontra Juliette, une conservatrice aux yeux noisettes et aux lèvres ourlées de rouge, qui collectionnait non seulement des monnaies, mais aussi des cœurs d'artistes. Leur liaison fut un tourbillon, nuit dans des lofts haussmanniens, escapade à Giverny où les nénuphars flottaient comme des rêves inavoués. C'est léger. Elina, confia-t-elle dans un message ivre, sans oser avouer la trahison. Juste pour respirer. La révélation frappa Elina comme un coup de Mistral. Une amie commune, une photographe freelance qui couvrait la scène artistique européenne, lui envoya un lien, une photo de Céline et Juliette, enlacée lors d'une after-party, publiée sur un blog lesbien parisien. Regarde ça. Je suis désolée. Elina s'effondra sur son bureau. Le monde se rétrécissant à un point noir de douleur. La trahison. Cette vieille sorcière revenait hanter leur histoire un cycle infernal, comme les danses gitanes qui tournoient sans fin. Elle prit le premier vol pour Paris. Un billet impulsif payé avec ses économies. Le cœur battant d'une fureur romantique digne de Zola. La ville l'accueillit sous une pluie battante. Les boulevards embués de lumière floue. Et Elina se dirigea droit vers l'atelier de Céline. Un grenier sous les toits de Montmartre, où les pigeonniers servaient de muse aux peintres maudits. Elle tambourina à la porte. Trempée. Les cheveux plaqués comme une couronne d'épines. Céline ouvrit. Surprise. Juliette encore dans la pièce derrière? Drapée dans un peignoir de soie. Elina? Qu'est-ce que... Les mots moururent sur les lèvres de Céline. Elina entra comme une furie, ignorant Juliette qui s'éclipsa discrètement. Comment as-tu pu? Après tout, cria-t-elle. Les poings serrés. Céline, pâle comme un spectre, ferma la porte. C'est la vie. Elina. On s'est perdu dans la distance. Juliette. C'est passager. Mais Elina, les yeux flamboyants, secoua la tête. Passager? Comme notre chat? Comme nos promesses? Tu me trahis encore? Céline. Et je t'aime encore malgré ça. La confrontation fut cataclysmique, cris qui ébranlèrent les poutres centenaires. Larmes qui inondèrent les toiles inachevées. Et enfin, un silence lourd comme la Seine en crue. Assises par terre, entourées de pots de peinture renversés, elles se regardèrent enfin. Vraiment. On s'aime. Mais on se détruit. Admit Céline. La voix un murmure. C'est notre tragédie. Elina, épuisée, prit sa main. Peut-être que l'amour n'est pas possession. Peut-être que c'est lâcher prise. Elles passèrent la nuit à parler, à dévider le fil de leurs âmes. Au lever du soleil, qui peignit Paris en rose tendre, elles prirent une décision humaniste, teintée de cette sagesse française qui élève la souffrance en art, se séparer. Non par haine, mais par amour. Céline resterait à Paris. Achevant son triptyque, le dernier panneau serait Libération. Une Elina radieuse marchant seule sur les Ramblas.
Elina rentrerait à Barcelone, libre d'aimer Sofia. Ou quiconque. Sans le poids des fantômes. L'adieu eut lieu sur le pont des Arts, où les cadenas d'amour passés rouillent sous la pluie. Elles s'embrassèrent une dernière fois. Un baiser chaste, fraternel, chargé de toute la passion du monde. Merci d'avoir été ma tempête, dit Elina, les yeux humides. Céline sourit. Un sourire enfin paisible. Et toi, mon ombre bien-aimée? Vis. Elina. Pour nous. De retour à Barcelone, Elina écrivit un dernier article. Non sur une expo, mais sur elle, les amours lesbiennes en Espagne. Ces feux follets qui illuminent et consument. Il fut publié anonymement, touchant des milliers de cœurs invisibles. Céline, à Paris, exposa son triptyque au Salon d'automne, et la critique parla d'une humanité poignante, un hymne à la résilience queer. Elles ne se recontactèrent plus, mais dans les nuits solitaires, Elina ouvrait parfois l'ancien chat lesbien, fantôme numérique, et tapait un message dans le vide, étoile brisée. Je suis toujours Luna. Et je brille. Ainsi. Dans la danse éternelle de la vie. Leurs âmes s'étaient frôlées. Aimées. Trahies. Et libéré un roman vivant. À la française. Où la douleur forge la beauté. Et l'amour, même brisé, reste le plus grand des arts.